Saam kan ons 'n verskil maak. Change life, change the world. Dis in tye soos hierdie wat die Here ons roep om mekaar te help. Umphi oqhwayitileyo sisikelelekile isandla esiphayo ngaphezu kwesandla esiphiwayo. For it is in giving that we receive. Don't turn your back on those who are in need. Ons kan nie natuurrampe keer nie, maar ons kan mense help wat daarvolgens ly. Saam kan ons 'n verskil maak.